te whakapuakitanga nā te Kaikaunihera. Ahau nei, a James Francis Rolleston, whakapuaki ana ka whakahaere ā, ka whakatutuki ahau i aku mana whakahaere, i aku mana whakatau, i āku haepapa ā-tūranga, ā-haumaitanga hoki, i roto i te pono, i te tika, hei mema o te Kaunihera o Tauranga Moana, i riro ai i a Tauranga Moana ana whiwhinga tikitiki mā te Ture Kāwanatanga ā-Rohe 2002. Mā te Ture Kāwanatanga ā-Rohe me te Ture Huinga 1987, mā tētahi atu ture rānei. E tohua ki Tauranga Moana i tēnei rā, te rā 8 of nā rā o Mei 2025.